Þorlákshöfn. Hvenær byrjaði undirbúningurinn og hvað hefur verið gert svona hérna á heiði? Já, eiginlegur undirbúningur má segja. Og verklegur undirbúningur byrjaði fyrir að með minni tæpum hálfum mánuði og það var svona farið rólega stað í byrjun og síðan jókst áhugin hjá fólkinu og það fóru fleiri hendur að hjálpa stað og það er alveg með eindæmum hvað miklu hefur verið áorkað á ekki lengri tíma. Og það er alveg greinilegt að svona þessi undirbúnings vinna hefur verið í hugum fólks að þetta þyrfti nú að gera ef að ætti að verða að halda þetta ættamót. Nú þetta hefur nú ekki verið marga til að byrja með en síðan jókst þetta og það fóru fleiri og fleiri að koma með. Og það var alveg eindóma áhugi fyrir því að vinna þetta sem best úr gerði og það þó svo að kannski uppástunga hafi komið frá mér með þetta að þá er það nú ekki nema einn liðurinn en í þessu að leið og minnst var á þetta hérna heima. Ég var að vísu búinn að minnast á þetta við fólk bæði í Keflavík og Reykjavík og fleiri búnir að minnast á þetta áður og það var allstaðar áhugi og svo þegar kom hingað heim í sumar og fór að minnast á þetta bæði við pappa og Jón Lárusson og fleiri að þá var þetta ein róma áhugi fyrir þessu að koma þessu á og reyna að vinna því að gera þetta svolítið myndarlega og við vonum að það hafi tekist og þetta verði eftirminnilegt og jafnframt það að ef að við náum samstöðu öll sem ein að þetta megi þá kannski endurtaka. Nú tækifærið skulum við þá bara reyna að finna okkur sjálf seinna. Og það er kannski einn liður sem að mér hefur kannski láðst að minnast á svona við fleiri að það er það að nú vitum við það að þetta býli stendur í eyði og það verður gaman að hafa eitthvað til minja og minningar bæði þetta mót og eins forfeður okkar, Lárus og Arþrúði og hugmynd hefur svona verið að brjótast í mér með það að við munum kannski eftirminnilega gera það með því að koma upp legsteini á leiði þeirra beggja í Sauðanes kirkjugarði og ef að fólk hugleiði kannski þessa hugmynd og ef að samstæði verði það að það veri gaman að koma þess á að þá væri það góður minnisvarði bæði þau hjónin og eins þetta átak sem að við erum öll búin að gera núna og ég held að ég bara hafi þetta ekki lengra og vonast til þess að þetta takist allt saman. Mér var einhvern tímann á að segja þegar í undirbúningnum að sem strákur að þá myndum við þetta mig á gamlárskvöldin sem haldin voru oft upp í Bræðraborg. Það var alveg einstakt þegar að allar fjölskyldurnar má segja voru saman komnar og þetta ætlar að líkast því heldur stærra í sniðum því að nú er farið vítt og breytt landið og safnað þeim sem að eru tengdir þessari ætt og mín heitasta ósk er svo að þetta takist og verði eftirminnilegt fyrir alla. Í framhald af því sem Baldvin Elí sagði áðan að allir vildu gera þetta sem best úr garði þá lítum við hér yfir og sjáum hér margar hendur verið í heyskap. Þessi heyskapur hann minnir á gömlu dagana þegar menn voru bara með hrífurnar, settu heyið á plast eða striga og drógu það síðan þar sem að maður var við og reyndi að setja þetta í stóra sátur.
Þá lítum við hér yfir og sjáum hér margar hendur verið í heyskap. Þessi heyskapur hann minnir á gömlu dagana þegar menn voru bara með hrífurnar, settu heyið á plast eða striga og drógu það síðan þar sem að maður var við og reyndi að setja þetta í stóra sátur. Hér hjá mér er staddur Snorri Bergsson sem aldist upp hjá þeim hjónum, Lárusi og Arnþrúði hér á heiði. Ég ætla að spurja hann fáuna spurninga um örnefni og ýmislegt annað hér sem er á heiði. Snorri, hvar er landamæri heiði hér út á nesinu? Það er við Brimnistá, landamerki milli heiðar og Brimnis, Skálanistá. Svo kemur að Heiðarborg og sem við kallað Borgavíkur, miklu Rekavíkur á Heiðarjörðinni. Og svo heldur við áfram heim á leið og þá verður næst fyrir Stekkjavíkur sem kallaðar eru. Og svo þar sem Svarðateki var tekið lengi, þar er kallað Svarðavíkur. Og svo erum við komin hér langleiðist heim á Sandvík sem er stutt við túnajaðarinn á Heiði. Og svo koma bara túninn á náttúrulega sérstarka örnefna eins og þarstöndur. Eins og þarstöndur og merkast er hjá okkur hér heimamönnum er Gunnþúan. Það er náttúrulega álaga blettur, álaga stein. Og þar var sagt fylgdi mér að það mætti aldrei róta grasi á þeirri þúfu því þá myndu það boða óhamingju. Lengi róið á heiði á árabátum og þá var lend hér sem við köllum í Lendingavík og sem stendur hérna beint niður af bænum við sjóulegum. Þar fyrir innan kemur Bæjarvíkin sjálf sem liggur með túnþætinum og svo getum við haldið áfram og þar kemur næst Stólparvík og svo Andisvík á Heiðanesi sem setjum. Að vestanverðu á Nesinu er ekki sérstakt kennileiti heldur fyrir við komum aftur að Heiðarhöfn. Hér hjá mér staddur Jón Trausti Lárusson. Það má eiginlega segja það að hann sé bóndinn á heiði hjá okkur hérna. Hér er hann í heyskap. Þú hefur heyjað nokkuð vel núna, Nonni. Já, það er sæmilegt svona. Hann segir nú yfirleitt heldur léleg sprettan. Það hefur gengið vel að þurrka það og mikill mannskapur að hirða. Já, það má sjá það. Hér er mjög mikill mannskapur með þér og góður. Hvað gerir þú nú við þetta hey? Nú ert þú ekki með skepnur þó þú sért nú bóndi út af fyrir sig. Hvað gerir þú við heyið? Já, ég veit það nú ekki en ég kann illa við að henda heyi. Það er heyi í harðindum. Ef allir bændur hugsa nú svona, mættu nú ekki henda heyinu því heyi væri allt í harðindum, þá væri nú kannski ekki eins illa farið fyrir bændastéttinni. Hvað heitir þú? Auðun. Og ert sonur hvers? Baldins Lísarsson. Já, er ekki gaman hér í sveitinni? Jú. Og í heyskapnum, hefur áður verið svona í heyskap? Já. Og hvar hefurðu verið? Ég veit ekki, það er svo langt síðan. Svo langt síðan? Á, já. Hvað heitir þú? Ragnar Einarsson. Ert þú að tengjast ættinni, svo kallari heiðarætt? Já, má segja það. Og hver er þín tilvonandi kona? Svanfríður Aradóttir.
Og hvernig líst þér nú á þig hér á Heiði? Bara mjög vel. Ég hef sjaldan verið sveit áður og var alltaf í Reykjavík og Úlfstaðar alveg upp. Svo þetta náttúrulega mikil tilbreyting fyrir þegar komast í heyskap hér hjá honum Jóni bónda og hér á ættarmót og kynnast ættinni. Já, svo. Og þetta er alveg upplýsa fyrir mig. Hér kemur á móti mér Ari Lárusson. Hvað segir þú, Ari minn, hvernig líst þér á þetta ættarmót hjá okkur? Ég líti alveg prýðilega á það, vonandi það mæti margt og verði farið vel fram. Þetta hefur verið mikill undirbúningur sem hefur þurft að gera og þú hefur mikið staðið í eldinn í því. Það er von, veist þú hvað verða margir hér sem koma til okkar? Já, það hefur verið mikið að laga til og undirbúið, þetta var alveg farið, sérstaklega húsið. Fólkið er áallega munu verða svona 140-150 manns. Og það hefur nú sjaldan eða aldrei verið eins margt hér á Heiði, er það? Nei, það heldur aldrei komist upp í þessa tölu þér. Hvað heldur þú að hafi verið margt hér í gamla daga af fólki á Heiði? Það kom oft og eðalega fyrir voru svo 20 og upp í 30 manns. Sem var þá til matar og drykkjar á Heiði í gamla daga? Já, ég býstu því, hér var skóli, barnaskóli á vetrin og ferðafólk var alveg gífurlega mikið. Takk. Hér er Ingimar Lárusson, hann er nú ekki alveg í þessu eins og var í gamla daga með því að þetta var, þá voru mennirnir sem drógu plasti, heldur hann kominn í nýtisku tæki. Hvenær var þetta tekið til hér á Heiði að nota svona tæki í heyskapinn? Þetta var tekið, byrjaði á þessu núna í dag og við höfum mjög gaman að prófa svona alveg nýjustu tækni. Ég var nú að hætta núna vegna þess að ég fekk svona smávegis hlátuskast hjá honum. Hvernig býst þú við þetta? Heldur þetta fari ekki vel fram og verði ekki margt hér hjá okkur á ættamótinu? Ég vona það því að það er búið að gera svo allt klárt hérna og hér væri allt að því að verði hægt að dansa og fara í leiki og allt mögulegt sem að ég vona til og veðrið er mjög gott og ég vona því að það verði það á morgun að hvað gerir það? Nú ert þú giftur Ástu Erlingsdóttir sem er grasalæknir. Hefur þú tínt mikið að grösum síðan komst hingað? Nei, ekki nú hægt að segja tínt mikið. Fóru hérna eina ferð út af Sauðanesi og tíntu þar svona nokkra poka. Og við eigum nú eftir að fara aðra ferð hérna langarins. Það er svo víða sem við þurfum að fara og tína. Hvaða grös er þetta aðalega sem að þið tínið hér á Norðurlandi, allavega hér á Þórshöfn? Þetta er nú fleiri en það eru nokkuð margar sortir. Það eru eina 5-6 tegundir á sortu hérna. Svo tínum við á leiðinu bæði, leiðinu hingað og svo á leiðinu suður aftur. Þetta eru alls konar jurtir. Við þökkum Ingimari fyrir og viljum ekki tröfla þessa stóru bændur lengur. Takk fyrir. Hér hjá mér er staddur Sæmundur Gunnólfsson. Hann er einn af þeim sem að þetta hefur mætt töluvert á. Hann var fyrir sunnan og stjórnaði þar sunnlendingunum að þeir kæmu hér á stað. Sæmundur, hvað verður hér til skemmtunar fyrir allan hennan hóp sem kemur? Já, það verður, þetta byrja nú föstudaginn eða morgun. Og í nótt trúlega koma tvær rútur, önnur úr Borgarnesi og hinn úr Keflavík og þá verður tjaldið hérna þessi svæði sem við sjáum hérna fyrir aftan okkur.
sem við höfum verið að slá og hreinsa. Nú og svo verður þetta föstudaginn að þá sem sagt á morgun að þá verðum við hérna bara svona og hitjum kaffi hérna í húsinu, heiðarhúsinu hérna fyrir ofan og fáum okkur kaffisopa og svo förum við hér í einhverja leiki hér á vellinum hér og sem sagt að það skemmtir hver sér hér og öðrum og hérna svo er að laugardagurinn að þá byrjar þetta klukkan 2 og þá með setningu Baldvin Elís Arasonar og síðan kemur Séra Sigmar skeggjastöðum og talar hérna eitthvað við okkur og svo halda hér áfram leikir og svo klukkan 5 þá förum við nýr í Sauðanesk kirkjugarð og förum það leiði af og ömmu og langu ömmu Sæmundar og hérna síðan verður farið inn í hérna félagsheimilið og Þórshöfn og þar hefst hinn eiginlega dagskrá með sameiginlegu borðhaldi sem byrjar klukkan 7 og það er óákveðin tími hvenær við hættum. Og í fanginu á Sæmundi er frumburður hans Halldór Berg sem er náttúrulega strax byrjaður að vita því hvernig á að standa svona ættamótum. Hann er lærir vel af föður sínum og mun ábyggilega standa vel fyrir sínu þegar fram í sækir. Hann, þegar hann fættist þá var sama dag, 22. apríl, þá var afi 99 ára, Lárus. Svo þetta hefur verið góð tilhjörun, eða kannski ekki tilhjörun, hann hefur kannski verið búin að undirbúa þetta alveg. Takk fyrir. Hér hjá mér er stattur Valur Gunnarsson, hann er lögregluþjónn í Keflavík og allur er værin góðu, segja þeir hérna, að hafa allaveg einn lögregluþjón sem er vonandi náttúrulega þarf ekki að fara í búningin. Hvað heitir þín kona? Hún heitir Þóra Aradóttir. Dóttir Ara Lárussonar. Hvernig býst þú ekki við því að þetta muni verða gott ættamót og margir muni koma henn til okkar? Jú, ég reikna með því og vonandi sem flesti sjá sér fært að koma því að þetta er nauðsynlegt að halda saman ættunum og fólk kynnist lítið svona, þetta er stór hópur og þessna er langbest að koma svona saman og kynnast þannig. Hefur þú oft verið í heyskap og í sveit fyrr? Já, ég er fæddur uppalinn í sveit og átti heima í 14 ár áður en flutti í Kaupstað. Svo þú veist á hvað bragð er af þessu þegar við erum í heyskap? Jú, ég kannast vel við það. Takk fyrir. Thank you.
treyju. Erla! Góðan stað sem heyrir þeim. Býð ykkur öll sem er hjartanlega velkominn og flyt ykkur kveðju frá undirbúningsaðilum að þessu ættarmóti að þá vil ég geta þess að þetta er alveg einstakt að við skulum koma þessu á að mæta hérna öll sömun á þennan stað sem að er okkur öllum svo kær og þakka fyrir allt sem að hefur stuðlað að því að þetta gæti skeð og ég vona það enn og aftur að þetta gæti orðið til þess að endurtaka þetta við eitthvert annað tækifæri og ég ætla ekki að segja neitt meira en þakka ykkur innilega fyrir að láta þetta ske. Þetta er ykkar verk sem þið hafið unnið og ég vil gefa Sigmari í Torfasinni orðið. Það er nú svo mikið söngfólki í okkar ætt, þá syngjum við öll sem bless sért sveiti mín. Blessu sértu sveitin mín, sumar vetur ár og daga, engi fjöllin áin þín, yndislega sveitin mín, heilla mín.
Velkomin heim að heiði. Þetta eru varla mín eigin orð. Þetta er skynjun þeirra áhrifa sem ég fann þegar ég kom hér áðan heim að bænum. Oft hefur áður verið margmennt á þessum bæ, heimilis fastir stundum yfir 30. Þótt auður hafi hann nú staðið síðustu áratugi, en varla mun oft hafa safnast hér saman á einum degi meira fjölmenni en hér má nú líta. Þar sem hér eru komin á ættarmót, flest börn þeirra hjónanna, Lárusar Helgasonar og Arnþrúðar Sæmundsdóttur, ásamt þeim niðjum og því vensla fólki sem fékk því viðkomið að hittast hér í dag. Þessi stóri hópur, hann sýnir það svo ótvírætt að hér er gróskumikill ættarmeiður og samheldni ættfólksins er með afbrigðum góð. Þetta mót, það lítur líka að auka kynnin og tengja ykkur enn traustari ættarböndum. Sú er ósk mín að þið eigið hér bjarta og gleðiríka daga og einnig framvegis góða og gæfuríka framtíð hvert á sínu starfsviði. En hérna heima á heiði þá finnum við andblæ minninganna og þeir þó mest sem áttu hér bernsku sporin sín. Þakkað skal allt það lífslán og lífsfögnuð sem lífsins gjafari hefur okkur veitt. Það er forsenda þess að birta gleðina ríki í hug og hjarta og hverfi ekki þaðan þótt að öðru leiti skiptist á ljós og skuggar, skín og skúrir. Saga ættar ykkar hér á heiði, hún er miklu lengri og meiri en svo að rakin verði hún í fáum orðum. Hún byrjar á því að vorið 1848 Bergur, Þórdís og Arnþrúður. Arnþrúður giftist 5. febrúar 1906 Lárusi sem fæddur var 22. apríl 1882. Helga síni frá Kumlavík, Guðbrandssonar frá Syðribrekkum, Halldórssonar bónda sama stað sem býr þar fallega eins og segir árið 1802 á Syðribrekkum. Helgasonar sterka bónda í Gunnólfsvík, Halldórssonar bónda á Langanesi, Halldórssonar bónda á Skálum árið 1703 Jónssonar. Þess vegna er ég að rekja hér ætt Lárusar bónda í Karlegg að áður hef ég minnst á ætt Arnþrúðar og mér finnst þið eigið heimting á því að vita þetta. Mörg óvíst er að þið viti þetta öll áður. En þessi hjón, Lárus og Arnþrúður, þau gerðu hér garðinn frægan
af miklum dugnaði og miklum myndarbrag. Þau eru talin búa hér 26 ár frá 1919 til 1945 en það mætti alveg eins telja árin 39 því að þau stofnuðu hér heimili við giftingu 1906 og þau unnu hér því heimili þótt Sæmundur faðir Arnþrúðar væri talinn fyrir ábúðinni allt til dauða dags. Þau Lárus og Arnþrúður eignuðust 14 börn, 5 sonu og 9 dætur og ólu auk þeirra upp einn fóstur son. Tvö barnanna eru nú dáin, Sæmundur bóndi á Heiði sem dó 1949 og Guðlaug húsfreyja á Þórshöfn sem dó 1967. En að einungis eitt af þeim sem á lífi eru er ekki statt hér í dag og en við sendum henni kveðju héðan og hennar fólki. Þeir sem nú hlusta á þessi orð og vita stóra barnahópin hérna á Heiði, þeir ætti að geta skilið það að þessi hjón, Lárus og Arnþrúður, hafa skilað miklu ævistarfi og eins kynnu menn að vita það af afspurn á búskapar árum þeirra komu hinn alræmdu kreppu ár þegar flestir Íslendingar höfðu lítið til hnífs og skeiðar en eðlislægur dugnaður og framtak það segir ævinlega til sín. Hér var ekki aðeins haldið í horfi heldur sótt fram. Árið 1930 var byggt hér þetta reisulega íbúðarhús og var tengdasonur þeirra hjóna Jóhann Snæbjörnsson yfirsmiður við þá byggingu. Þá voru að ég ætla hvorki bílar né bílvegir, ekki kranar, ekki steypubílar, ekki hrærivélar, samt var þessu komið í verk og verkin tala þótt margt máist af tímans tönn. Ég hef aðeins nefnt dæmi það starf sem hér var unnið. Ég var sjálfur ekki persónulega kunnugur þessum merkis og heiður sjónum og ég ætla mér ekki að fara að lýsa þeim fyrir ykkur. Þið börnin þeirra og fóstur sonur, þið getið svo miklu betur lýst þeim og sagt ykkar börnum hvernig þau reyndust ykkur og voru sveitsinni og landi til sóma. Ég var beðinn að tala hér ekki mjög langt mál, mun nú því mál að linni og ekki vildi ég þreyta svo ykkur með máli mínu að ég aflaði mér óvildar ef einhver í ættarhópnum kynna vera kraftaskáld, líkt og sagt var Þórdísi Einarsdóttur, formóður ykkar, konu Sæmundar Marteinssonar, sem ég nefndi hér áðan. Þó get ég ekki stillt mig að hafa hér yfir örlitla sprettilræðu Þórdísi sem þetta er raunar skráð í bók eftir Friðrik Guðmundsson frá Lóni en ég get ekki stillt mig að minna á það hérna þó eflaust hafi flestir heyrt þetta. Móðir Sæmundur á Heiði Sæmundssonar var Þórdís Einarsdóttir, systir Torfa á Kleifum og Ásgeirs á Þingeyrum. Þórdís var gáfuð kona og hagmælt vel, einkum á grófari hliðina. Sögð var hún kraftaskáld og er þessi munnmælasagun það. Það var í miklum vorharðindum og siglingaleysi að það sást einn morgun skip úti á hafinu. En það var hálgert hríðarveður og það gekk á mig jeljum. Þá heyrði einhver að Þórdís var að kveða ofan í bringu sína. Vaxi mugg
Fisk og vindur inn vil ég brugga kvæða slag, sigli dugga einhver inn, oss að hugga nú í dag. En hríðin jókst og vindurinn hækkaði og eftir litla stund kom frönsk fiski dugga vaðandi áfram fyrir fullum seglum inn á Heiðarhöfn og kastaði þar akkir. Óðara sendi Þórdís menn með sokka og vettlinga um borð í dugguna og fékk til baka franskt kex og koníak. Þórdís var lögst í kör þegar ég kom á Langanes, segir Friðrik, og sá ég hana aldrei. Þórdís hafði verið stórfríð kona en þótti óhefluð í orðum ef því var að skipta. Fyrstu búskapar sín bjó hún á Hóli á Sléttu og er manns hennar Sæmundar lítið getið því að hún var fyrir framan um allt. Á næsta bæ við hana Ormalóni bjó Eiríkur galdramaður. Hann kom nokkrum sinnum til Þórdísar en hún hafði hálgerða skömm á honum en gjörð honum þó ávallt gott. Ávallt eitthvað gott, en meðan hann neytti góðgerðanna þá stóðu þau í stöðugur yfrildi. Þá var það eitt skipti að Eiríkur átt að hafa sagt við hana: Bölvuskömmin, þér er ekkert lána nema liturinn. Honu þykir skrítið að hún segir ekkert og verður litið á hana og sér hann þá að hún er eitthvað að tauta. Varirnar ganga eins og hún sé að tyggja harðfisk. En illur á sér jafnan Íls von. Hann minnist á þess að hann hafi heyrt að hún væri kraftaskáld, stendur hann því upp með það sama, þrýfur húfu sína og gengur snúðugt út. En hún kemur í hámót á eftir. Sagði hann svo seinna að frosið hlaðið á Hóli hefði dúað undir sér og að þá hefði hann hlaupið hraðast á ævi sinni. Honum var illa við að koma að Hóli eftir þetta en Þórdís brosti að og það var víst enginn sem þekkti þessa hrekki af henni nema Eiríkur á Ormalóni. Þetta hefur ég flutt hér til gamans en að lokum þetta. Megi minning feðra og mæðra vera okkur hvatning til að vinna með dug og dáð, landi og líð, allt það gagn sem við framast megnum og minnumst einnig þess að sú þjóð sem við gæfu og gengi vill búa á Guð sinn og land sitt skal trúa. Blessun drottins varðveiti ykkur nú og allar stundir í Guðs friði. Yeah.
Hvað er svo glatt að syngja öll saman? Glatt sem góðra vina undur er gleði skín á vona hýri frá en sól á voru rauði skrýni stundur lið fara glæði huga tæti þá á meðan trúna guttu gáði bjóa og gruna við það er það mýst að bestu blómi gróa í brjóðsum sveið að geta vundið tíð. Hingjum það eftir, takk ekki nú vel undir. Eftir sömur. Það sem góra vína undir er gleði skín á vonar yfri frá en sól á voru leiði skrýði stundur lifnar og glæðist hugar gæti þá á meðan gróna lifnu tárin glóa og guða veika lifta sála við þá er það víst að bestu blómu gróa í brjóstum sem að geta fundið því. Annars er ég nú eitt sem eftir henni. Ég segi það svolítið það. Ég vil þakka séra Sigmari Torfasinni fyrir hans orð og hér á hlaðinu er komið langborð og eftir örskamma stund verður borið fram kaffi og við skulum bara drepa tíman með því að syngja meira saman eða spjalla saman, kynnast og síðan koma konurnar með kaffið og þá getum við safnað saman á borðinu og drukkið það. Það verður bara örstutt stund. Er það ekki búið þá sem sem sagði? Ég náði ekki alveg bara kaffið. Já. Allt í leið. Yeah.
Hvað er hérna? Nei, og enn þá var hann kvikmynda. Já, hvað er Snorri? Snorri hérna. Hann er með Magga hann enda komið hérna. Hann er að koma hérna með Magg. Snorri var það. Hann er að koma hérna. Takka nógu. Maggi, hvað er með Snorra? Snorra! Snorri, hvað er hérna? Hvað er strákurinn? Jæja, tilbúinir Halli. Undir háu hamra völdi höfði drúpir lítil rós. Þráir lífsins vænga vitir morsins í og sólar ljós. Ég held ég skinn í hutin allan hjartas láttin rós mín er kristallstæn. Drjúpa mitt á blöðin þín. Æsku minnar leiðin lágu lengi stað. Krjúpa niður, kissa blómið, hversu dýrleg
Eitt er það sem aldrei gleymist, aldrei það. Mér finnst ég varla heillnja hálfur maður og heldur ósjálfbjarga því er ver. Ef værir þú hjá mér vild ég glaður verða betri en ég er. Eitt sinn verða allir menn að deyja. Eftir bjartan daginn kemur nótt. Ég harma það en samt ég verð að segja að sumarið líður allt og fljótt. Við gætum sungið, gengið gleymt okkur hjá blómunum. Er rökkva ráðið stjörnum ál gengi saman hönd í hönd, hælátt farið niður á strönd, fundist að saminan beggja sál. Horfið er nú sumarið og sólin, í sálu minni hefur gríma völd. Í æsku léttu ís og myrkur jólin, nú einn ég sitt vetrar kvöld. Því eitt sinn verða allir menn að deyja. Eftir bjartan daginn kemur nótt. Ég harma það en samt ég verð að segja að sumarið líður allt og fljótt. Ég gái út gluggan minn, hvort gangir þú hliðið inn. Mér alltaf sýnist ég sjái þig. Ég rýni út rifurnar. Ég reyndar sé þig allstaðar. Þá napurt það næðir hér og nýstir mig.
lengir líf mitt við. Minn hugur þráir hjarta ákært saknar. Ef hornum stundum ljúfum vel ég hjá. Heyrirðu einn því hjarta kallar á. Heyrirðu í stormir kveðinu mér. Þú færa mig eftir skildurina sem aldrei gleymist meðan lífsjöðu. Sem í fjarlæð fjöllin baki dvelur og varar vonir tengir líf mitt við. Minn hugur þráir hjarta ákaft saknar. En hornum stundum ljúfum vel ég hjá. Heyrirðu hjartað kallar á. Heyrirðu stormur hverju mína bör. Þú færa mig eftir skildurina sem aldrei gleymist meðan lífsir. Óbreytt er ég út úr bílnum þeir og mér á móti koma pappi minn og mamma. En í dyrum stendur draumjör kona, drottning minna glæstu vona. Nú kem ég heim kæra dalinn minn. Já, þau taka mér aftur og með börnum og með tár á hvörnum er kem ég heim í kæra dalinn minn. Gamli bærin er að nefn þá orðin fúinn bustin skönn og þann er smala kofinn sem ég byggði forðun. Tvö við leiðum sniður græna gröndu blöð og sæl á dýrri stundu er kem. Kæra dalinn minn. En þá vakna ég í værðarvor og við mér blasir sjúkrastofa og það rennur upp fyrir mér. Já, þetta var bara draumur. Guð einn veit hvort mér veit að vaknaðu af svefni aftur og komast heim í kæra dag.
meðan ég kem í kæra dalinn mín. Þú átt mér ein, sú ást er ein, og ég vil að þú vitir það nú, þú verður mér trú öll mín ár. Ó, mundu mig er mæði, hve lengi er tíminn að líða og langt er að líða eins ég kem heim. Það er svo einfalt, ég eiga við þig, ó, segð ekki aðeins ég. Það er svo einfalt, ég eiga við þig, ó, segð ekki að ég sé. Ormur í fangið stendur, en stefnu held ég heim. Og ekkert aftrar för á heimaslóð. Styrnir á hól og hæðir, og hratt fer stundum geim. Í brjós mitt sitrar bensku minnar gló. Minn hugur margar geymir, myndir liðna tíð. Til móður minnar enni huga tíð. Með verndar hendi lífði, mér hugljúsan og blíð. Æsku minnar stutta tíma byggt. Ó, það er gott að halda heim, að hitta vini forna og á nýja kynnast þeim. Já, það er gott að fá að halda heim. Á hlaðinu forna heima, ég hingraði ögn við.
hríð. En móðir mín mér sæl í móti tó. Ég aftur fann til ilsins og æskunar heyrðin sem aðeins geymir innsta hugar bó. Ó, það er gott að halda heim, að hitta vini forna og á nýja kynna þeim. Já, það er gott að fá að halda heim. Ó, að ég gæti yfir öll mín brekin breið, sem barn ég hugði allt sem er í lagi. Í æsku galsa ég þau hugði næstum ekki meir, sem nota mætti síðu mína hægir. Mig sælu straumur streymdi, ég stóð ég þar á ný, og móður minnar armar þrýstu mig. Ég mömmu þrýsti móti, mér mætti elskan því, er ég vildi nú að einni lékjum þig. Ó, það er gott að halda heim, að hitta vini forna og á nýja kynnast þeim. Já, það er gott að fá að halda mitt hjarta sá. Í kvöld er ég sigla á sænum í svala ljúfa blænum. Æ, komdu þá svo hýr á frá út í bátinn mér einum hjá. La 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 la. Hér þeir kneifa vín, þar situr einast ástin mín og skálar þar og skemmtir sér. Skrafar margt en gleymir mér, farðu vel á fóldar vegi, flýju vinur sirk mig eigi mundað, góðir vinir skilja á svo skjótt, svo skjótt. Hann brást mér fyrir dökka drós, og tappað er mið þriða ljós með dömu. Þess á dansleikverð, og dillar henn á kjöldu sér. Farðu vel á fóldar vegi, flýju vinur sirk mig eigi mundað, góðir vinir skilja of svo skjótt, svo skjótt. Þér víða djúpa grafi gröf, og hafið á því enga töf, en skýrt á leggst að láti sjást, láti stafi ég að vást. Viltu með mér vaki nóg,
vaka meðan húmið ljó. Leggstu lönd og sæ, limnar þér í bæ, viltu með mér vaki nó. Vina mín kæ, vangaða mæ, ætíða mér þér, ástina veittu mér, aðeins þessa einu nó. Kippa, kippa, komið þið greiðin, kippa, kippa, græn eru heiðin. Kippa, kippa, gemsar og gamalær og dolsóttu sauða peið. Sumar sem vetur, jafn nótt sem dag. Dag einn er kviknað. Syngja með viðlagið. Með súðinni var hún er sild hún í strand. Með síðasta skipsbátnum komst hún í land. Í svellandi brimi var sjóleiðin laung. Sáttu gamla í skuttum og spilað og söng. Spilað og söng, sáttu gamla í skuttum og spilað og söng. Spilað og söng, spilað og söng, sáttu gamla í skuttum og spilað og söng. Eitt dag er hún gat ekki húsnæði greitt. Hún varð því að flytja, það fannst mörgum leitt. Hún fékk sér þá bíl því að leiðin var löng. Og látlaust hún spilað á gítar og söng. Spilað og söng, spilað og söng. Og látlaust hún spilað á gítar og söng. Spilað og söng, spilað og söng. Og látlaust hún spilað á gítar og söng. Og þegar hún kyrði kampa eitt sinn, úr kömpunu vatt og vann í urfi vreiðin. Þar enduðu bílstjórans ævinar göng, en amma slapp lifand og spilað og söng. Spilað og söng, spilað og söng, en amma slapp lifand og spilað og söng. Spilað og söng, spilað og söng, en amma slapp lifand og spilað og söng. En nú er hún amma liðin á braut, liðin á burtu frá sorgum og þraut. Ég gekk einsinn þangað sem gröfruð hún var, frá gröfinni heyr ég að ómaði lag. Ómaði lag, ómaði lag, frá gröfinni heyrð ég að ómaði lag. Ómaði lag, ómaði lag, frá gröfinni heyrð ég að ómaði lag. Ég finn ekki, ég get ekki þetta bassa.